Assalamualaikum kakawanan. Kenalkan ngaran ulun Hinun Fauzia dari Prodi PGSD kelas 26 Banjarbaru. Di sini ulun hendak menggawe tugas UTS mata kuliah Bahasa dan Sastra Banjar, yaitu mengolah video berkisah bahasa Banjar. Nah, ulun di sini memilih tema legenda Gunung Batu Bangkai. Di hulu sungai yang terdapat di hulu sungai selatan, tepatnya tuh di Loksado. Loksado itu sebuah kecamatan di hulu sungai selatan di Kalimantan Selatan. Di daerah ini ada terdapat sebuah gunung yang berisi ngaran cukup unik, yaitu Gunung Batu Bangkai. Masyarakat di situ mengarani gara-gara ada batu yang mirip lawan bangkai manusia. Konon hadirnya batu bangkai itu berasal dari sebuah cerita legenda yang sampai ini masih berkembang di kalangan masyarakat Banjar Hulu di Loksado, Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Cerita legenda ini mengisahkan seorang lalakian nang bangaran andung kuswara nang durhaka lawan umanya. Karena kedurhakaannya, Tuhan menghukum si andung ini menjadi batu. Konon pada zaman dahulu tuh di suatu tempat di Kecamatan Loksado, Kabupaten Hulu Sungai Selatan, Kalimantan Selatan, hiduplah seorang janda tuha lawan anaknya seikung bangaran andung kuswara. Inya nitih si andung sifatnya tuh kakanakannya lah yang kakanakannya tuh yang baik. Inya tuh bisa sifat lawan pintar mengobati orang garing. Ilmu pengobatannya yang inya miliki didapat dari abahnya yang sudah lawas meninggal. Nah, abahnya itu udah meninggal buahnya. Andung lawan umanya hidup rukun, saling sayang menyayangi. Setiap hari buahnya berdua begawi gesan memenuhi kebutuhan hidup, rukun, saling sayang menyayangi. Setiap hari buahnya berdua beranak berdua niti begawi gesan memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari. Andung mencari kayu bakar atau paring ke hutan, gesan mulah lanting gesan dijual. Lamun umanya mencari buah-buahan, lawan jua dedaunan, Andung gesan menyayur. Pada suatu hari, Andung tulak ke hutan saurangan karena keasikan begawian, kada kerasaan harinya sudah hendak sanje. Maka inya pun balakas bulek dari hutan itu. Di tengah perjalanan, inya mendengar kuriakan seseorang minta tolong ujah. Andung tuh tijo balakas buka arah suara itu teh. Sekalinya didapatnya seorang kakai nang tuha yang betisnya tegapit pohon. Andung belakas menolongi lawan mengobati luka sidin. Jar kainya nitih pulang berterima kasih banyak anakku lah, jar si kai. Imbah tuh mengambil sesuatu dari gulu inya nitih nah. Hanya Wincernya bendang ini yang jar kainya bendang ini yang kau kai beri gesan sebagai tanda terima kasih, jar sidin. Gesan si Andung, mudahan kalung nite membawa keuntungan gesan ikam, ujar si kai sambil menunjuk si kalung lawan Andung. Imbah mau beti kai itu, Andung bakal saya bulik ke rumahnya. Pas sampai rumah, Andung berkisah kejadian tute lawan umanya. Mbah berkisah, Andung manjulung kalung tute. Kalung nang pemberian kayak itu teh sambil berucap, "Uma, tolong simpan niakan nah. Kalung uni baik-baik." Si Uma itu menerima sambil memerhatikan benda itu lawan anaknya. Naja. Jar umanya, "Nak, lihati bungas bener kalung itu," ujar Uma Andung sambil takjub. Imbah itu Uma Andung menyimpan kalung itu teh di bawah tilam. Kehidupan terus berjalan. Bistu pada suatu hari, Andung terlihat melamun sorangan. Ya Tuhan, si Andung, apakah kehidupanku kayak ini aja selawasan? Aku hendak hari ke depanku lebih baik daripada hari ini. Tapi kayak apa caranya? Si Andung menggerunum dalam hati.
Satu matinya berpikir mencari jalan keluar, kejutan terlintas di pikiran Andung ya. Tidak tulak jaka aku tulak marantau haje ijar inya nite lawan itu aku dapat mamalak lawan aku kalau mamalakan ilmu pengobatan yang sudah ku dapat dari abahku dahulu uja siapa tahu lawan marantau kau mau berhidupku gumam si Andung liwat semangat namun liwat semangat anak marantau teh tapi namun apa yang ada di dalam pikirannya kada langsungnya sambat kalau umanya inya tuh bisa juga perasaan tapi amunnya inya mencari dan rasa ragu masih capek gumam Andung liwat semangat namun apa yang ada di dalam pikiran inya kada langsung sambat kalau umanya rasa ragu masih membayang di hati ya lawan pikiran jaka inya tulak marantau tinggal sorangan naik umanya nih tetapi amun inya mencari kayu bakar lawan paring setiap hari lalu apabila hidupnya kau berubah jadinya pikiran-pikiran itu pangnamulah yang di dalam benaknya si Andung ini hari berganti hari, minggu berganti ke minggu. Andung bujur-bujur sudah kartahan lagi aja hidup miskin. Keraguannya hendak meninggalkan umahnya tuh telanya tunjulan hati Andung nih mau hendak marantau sudah kartahan lagi jar. Suatu hari inya mengutarakan maksud hati inya lawan umahnya. Jarnya, Uma Andung hendak mau ubah nasib kita. Andung mau usahakan hendak marantau ke negeri Suberang. Maraga itu Andung mohon izin lawan doa restu umana ujar si Andung dengan hati-hati memohon pengertian umahnya anakku sebujurnya umat sudah bersyukur lawan keadaan kita ini tapi lamunnya keinginan hati ikam sudah kada kau ditahani lagi dengan berat hati umat melapas kutulakan ikam ujar si Uma Andung memberiakan izin imbah mendapat restu dari umahnya Andung balakasay bersimpun lawan bawa sambil membawa bekal seadanya Andung bawa masing-masing sehalai kain baju wan salawar nya hanya itu aja nang inya miliki titik ketika mbah hendak Andung hendak mengilang gubuk riutnya tuh teh Uma berpasang lawan inya Andung ingatakan lawan kampung halaman lawan tanah leluhur kita di sinilah jangan diingat jangan pernah melupakan Tuhan yang Maha Kuasa walau berat Uma kada kawa melarang ikam tulak jika takdir menghendaki kita kaina pasti tak kumpul pulang ujar si Uma dengan sedihnya mendengar nasihat umanya Andung kada kuasa menahan banyu mata Andung bawalah kalung ikam ini nah siapa tahu kaina ikam memerlukan ujar Uma Andung melanjutkan imbah menerima kalung tutih Andung berpamitan lawan umanya Andung mencium tangan umanya lalu umanya maragap benawan anaknya tutih si Andung beberapa tetes mata banyu mata jatuh di atas bahu Andung maafkan Andung Uma Andung berjanji belakas bebulik amunnya sudah berhasil ujar si Andung memberi harapan Allah umanya nak lakas bulik lamunnya sudah berhasil hanya ikam aja yang Uma miliki di dunia ini jawab umanya lawan penuh harapan beberapa saat kemudian Uma berucap lawan si Andung ini cepatlah tulak Andung supaya ikam kada kemalaman di tengah hutan sana rumahnya si Diniti di tengah hutan buahnya ay nah kita lanjut Andung mencium tangan umanya gesan terakhir kalinya pamit lalu pamitan Andung tulak sambil diiringi lambaian tangan umanya yang sangat disayanginya selamat jalan anakku jangan lawas sanyar bulik lah teriak Uma dengan suara garau inggih Uma sahut Andung sambil melihat ke belakang arah umanya jaga diri baik-baik Uma selamat tinggal Uma hanyar beranjak dari tempat setelah Andung yang disayangi Sidin benar hilang di balik pepohonan hutan. Sejak itu tinggalai Uma Andung sorangan di tengah hutan belantara. Kita lanjut. Berbulan-bulan sudah Andung meninggalkan umahnya. Andung terus berjalan banyak kampung luar negeri yang sudah inya lewati. Berbagai pengalaman didapat. Inya juga telah mengobati setiap orang yang memerlukan bantuannya. Lanjut. Suatu siang yang dasar panas benar sampai ya si Andung ini di kerajaan ngaran kerajaan Besiang
yang pindah sunyi. Pas menyusuri jalan desaan pas menyusuri jalan desa tuh teh si Andung bertamu lawan petani yang penuh lawan koreng lawan bisul. Andung kemudian mau beti petani itu teh dari orang itu teh si Andung tahu jika negeri besi yang lagi tertimpa malapetaka berupa wabah penyakit kulit. Lanjutlah. Karena berhutang budi lawan si Andung, orang itu teh membawa si Andung begana di rumahnya setiap hari. Penduduk nang terjangkit penyakit tu teh berdatangan ke rumah orang tua tu teh gesan beubet wadah Andung. Samaan penduduk yang telah diobati oleh Andung sembuh dari penyakitnya. Berita tentang itu teh, tentang kepandaian si Andung tuh teh dalam mengobati menyebar ke seluruh negeri. Jadi orang tahuan sudah bahwa Andung itu kaum mengobati. Satu hari berita kehadiran Andung itu mengobati penyakit tuh teh akhirnya sampai ke telinga raja, ke Raja Besiang ngarannya. Sang raja tuh teh mau mengutus Halulubang mengambil Andung desa mengobati putrinya. Berapa lawas kemudian Halulubang tuh teh sudah bulek ke istana lawan si Andung tuh tak salah ulun, maaf. Andung yang miskin dan kampungan itu teh sangat takjub melihat keindahan bangunan istana. Inya berjalan sambil melihat sudut istana nang dihiasi ratna muto manikan. Kada sadar sekalinya raja sudah di hadapannya. Andang pun balakas memberi salam dan hormat kepada lawan si raja. Salam sejahtera tuanku, jar Andung menyapa kepada sang baginda. Andung pun dipersilahkan masuk ke kamar putri itu tergolek kaku di atas pembaringannya. Muka pucat, bibirnya tertutup rapat. Walau pucat pasti muka sang putri itu tetap aja memancarkan sinar kebungasannya. Aduhai puas benar sang putri ini teh, ucap Andung menaruh hati. Kepada sang putri, Andung pun mengeluarkan semuaan kemampuan inya gesa membangunkan sang putri. Namun sang putri tutih tatap kada bergerak. Andung bermula panik. Tiba-tiba hati Andung itu tak gerak. Sambil mengambil kalung pemberian kai yang kita kisahkan pemulaan tadi, nang kai itu terjepit pohon betisnya. Tiba-tiba hati Andung tergerak. Andung meminta lawan pegawai istana supaya disiapkan banyu dalam mangkuk yang sudah terisi banyu. Lalu Andung belakas merendam kalungnya tute. Beberapa saat itu banyu randaman diambil, dibacakan doa, lalu inya kipikakan beberapa kali kamuntung sang putri itu teh kada lawas. Sang putri itu terbangun, matanya yang kuya penggelimitan terbuka, muhanya sigir pulang. Akhirnya putri kawa bangkit lawan duduk di pembaringan. Sabaratan penghuni istana turut bahagia dan merayakan kesembuhan sang putri. Paduka raja sangat berterima kasih atas kesembuhan putrinya Tute. Putrinya Tute satu-satunya yang sangat ia sayangi, ia cintai. Andung kemudian dinikahkan sang putri. Pesta kawinan Tute dilaksanakan salawas 7 hari 7 malam. Sabarataan rakyat bersukaria merayakan. Putri terlihat bahagia benar menerima si Andung Tute jadi lakinya. Kayak itu si Andung mulai pandangan pertama sudah jatuh cinta lawan si sang putri. Bukannya berdua melalui hari ke hari dengan hidup bahagia. Mingguan bulan terus berganti. Bini Andung pun betianan. Dalam kondisi betianan alias hamil muda, sang putri mengidam buah kasturi yang hanya tumbuh di Pulau Kalimantan. Karena cintanya si Andung ini lawan si putri itu begitu besar, Andung tuh membawa beberapa halulubang lawan prajurit yo dibawanya kesan umpat lawan inya mencari buah kasturi ke Pulau Kalimantan. Satibanya Pulau Kalimantan, Andung tulak ke daerah Koloksado gasan mencari sebatang pohon kasturi yang dihabarakan lagi berbuah di situ. Alangkah
Takajubnya andung karena pohon kastor itu teh berada di tepat di muka rumahnya. Nang dahulu andung segera membawai halu lubang wan para prajuritnya tu teh bebulik. Rupanya inya kada hendak tetangguan umahnya. Mendengar keributan di luar rumahnya, seorang nenek tua tu teh rentak berjalan seok-seok menuju ke arah rombongan itu teh, ke rombongan andung. Andung anakku, suara nenek tua yang gerak mengiau andung. Dengan terbungkuk-bungkuk nenek itu teh mengajar rombongan andung. Andung manulihai itu teh inya serentak terkejut melihat sang umahnya dahulu tinggalkannya sudah tua rentak. Karena supan mengakui sebagai umahnya, si Andung tu teh membentak, nenek tua, aku adalah raja keturunan bangsawan, ujar. Aku kada kenal lawan nenek renta dan dekil ke ikam, ujar dengan kasar, ujar Andung kemudian berpaling muha dan pergi meninggalkan nenek itu teh. Hancur ulu hati si Uman itu dibentak lawan dicaci maki oleh si putra kandungnya seorang. Nenek Tuhan yang kasihan itu teh berdoa, ya Tuhan yang maha kuasa, tunjukkan kekuasaan dan keadilan pian. Tuhan renta itu teh ucap himit dengan bibir bergetar. Belum karing banyu liur Tuhan renta itu teh berdoa. Pater sambar menyambar, membalah bumi, kilat sambung menyambung. Langit mendadak gelap gulita, badai betiup menghempas keras. Kadalawas kemudian hujan lebat tumpah dari langit. Andung berkucak nyaring, maafkan aku Uma, maafkan ulun. Tapi siksa Tuhan kada kawa dicabut lagi. Tiba-tiba Andung berubah jadi batu berbentuk bangkai manusia. Terima kasih. Nah, sejak itulah penduduk di sekitarnya menamai gunung tersebut, tempat peristiwa itu terjadi, dengan sebutan Gunung Batu Bangkai, karena batu yang mirip bangkai manusia itu berada di atas gunung. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.